Azul fell-awen, imsebren-nneɣ i aɣ-d-iṭṭafaren di la chaîne-nneɣ di YouTube, Kabylia Sports and Discovery. Ass-agi ad d-nawi awal ɣef umezruy n l-Boxing Day, d acu i t-id-icudden ɣer umezruy n ddabex uḍar, amek i yuɣal waddal-agi n ddabex uḍar d yiwen wurar i tturaren d imelyan n lɣaci, u ṭṭafaren-t d imelyaren nniḍen, amek i d-ddan leqwanen-ines, amek i d-yuɣal ass-agi teffeɣ-d le VAR d yiwen wallal i ttwasxedmen di tnefrayt n ddabex uḍar, d waṭas n lumuṛ nniḍen, tif ara neɛreḍ ad d-nemmeslay di la vidéo-agi. Ur tettut ara i wakken ad tabunim ɣer la chaîne Kabylia Sports and Discovery, u ad d-tefkem ṛṛay-nwen di les commentaires. Akken ɣ-d-qqaren wat zik, ulac wi d-teǧǧa tɣayaḍt, ulac ayen ur yesɛin ara tazwara. Ddabex uḍar, akken d-nnan imusnawen, d igad yettnadin deg umezruy, llan igad d-innan d akken ddabex uḍar iban-d di tikkelt tamezwarut di la civilisation grecque, wiyaḍ qqaren-d di l'Amérique latine, llan igad d-innan d akken iban-d di tmurt n Lhend, lameɛna ayen d-nnan la FIFA d akken ddabex uḍar iban-d di tikkelt tamezwarut di tmurt n la Chine, d yiwen wurar imi qqaren Cuju, s tutlayt n trumit, taper dans le ballon avec les pieds. Annect-agi, ma nuɣal ɣer deffir azal n tlata leqrun meqbel talalit n Sidna Ɛisa, lameɛna ar ass-agi ulac wi yesɛan ttbut neɣ les preuves scientifiques i d-yettwekkiden d akken ddabex uḍar iban di tikkelt tamezwarut di tmurt n la Chine. Ulac wi yesɛan des preuves réelles, lameɛna ɣef wayen i fi nesɛa ttbut d akken ddabex uḍar iban-d di tikkelt tamezwarut di tmurt n Legniz deg useggasen n 1800 deg iɣerbazen di les collèges, anda di les collèges di tmurt n Legniz sɛan les internats anda i gganen inelmaden-nsen. Akken neẓra, sdaxel les internats ttefraqen-ten ɣef texxamin, mkul taxxamt ttilin deg-s 10 inelmaden, mkul taxxamt tesɛa un surveillant i yettuɣalen i wayen mdad i inelmaden-nni. Akken neẓra yakk, daxel les internats tella une certaine discipline, anda anelmad yesɛa lweqt i wakken ad irivizi leqraya-ines, yesɛa lweqt i tɣimit, yesɛa lweqt i yiḍes, yesɛa lweqt i waddal. Mi ara d-yaweḍ lweqt n wurar, tteffɣen-d i wakken ad uraren addal-agi n ddabex uḍar, taxxamt mkunṭer taxxamt nniḍen, 10 mkunṭer 10, tturaren des petits bois. Lameɛna asemmiḍ i yellan di la Grande-Bretagne s umata, ǧǧan les surveillants i yettɛassan inelmaden, mkul taxxamt tesɛa un surveillant, uɣalen créen-d le poste-agi des gardiens de but, anda i swesɛen les bois, uɣalen kecmen tturaren akked inelmaden comme des gardiens de but. Syagi i d-tusa tikti i wakken ddabex uḍar ad yettwurar 11 contre 11. Syenna lweqt yettɛeddi, deg useggas n 1848, i tikkelt tamezwarut, inelmaden n tesdawit n Cambridge ɛerḍen i wakken ad xedmen leqwanen i waddal-agi n ddabex uḍar, i wakken ad t-ssemgirden ɣef waddalen nniḍen i yellan di lweqt-nni, ama d rugby neɣ d lkriket. Leqwanen imenza i d-ibanen di ddabex uḍar, ur ilaq ara ad tesnaleḍ ddabex s ufus, ur ilaq ara ad tefkeḍ rrki i umeddakel-ik. Timliliyin n ddabex uḍar ilaq ad beddunt di tlemmast n wannar, ma yeffeɣ ddabex ɣer berra ad yuɣal i terbaɛt nniḍen. Timliliyin i gad tt-irebḥen d igad d-yewwin aṭas n yiswiyen. Nekni ahat nettwali leqwanen-agi d akken c'est évident, lameɛna di lweqt-nni ur ḥwaǧen terruẓ uqerruy, ḥwaǧen igad i d-ijemɛen i wakken ad ten-rren sur des bonnes bases. Deg useggas n 1867, tlul-d terbaɛt tamezwarut deg umezruy n ddabex uḍar, tagi d Sheffield FC di tmurt n Legniz. Teffeɣ-d di terbaɛt n lekriket, imi kra imḍebbren n terbaɛt n lekriket n Sheffield FC xtaren i wakken ad d-xelqen terbaɛt n ddabex uḍar, imi semman Sheffield FC i tikkelt tamezwarut, nutni i d le doyen des clubs di tmurt n Legniz. Deg useggas n 1860, terna-d tlul-d terbaɛt nniḍen di temdint n Sheffield yakan. Tagi d tarbaɛt n Hallam FC, teffeɣ-d ula d nettat di terbaɛt n lekriket n Hallam FC. Teḍra-d temlilit tamezwarut deg umezruy n ddabex uḍar, timlilit tunṣibt gar snat n trebbaɛ, Sheffield FC akked Hallam FC, deg wass n 26 décembre 1860. D tagi akk i d timlilit tamezwarut i d-yeḍran deg umezruy n ddabex uḍar gar snat n trebbaɛ n ddabex uḍar, tarbaɛt n Sheffield FC akked tarbaɛt n Hallam FC. Ass-agi, di tmurt n Legniz, mazal ar ass-agi smektayen-d ass n 26 décembre 1860 deg yiwen wass imi qqaren le Boxing Day. Le Boxing Day d yiwet n lɛid tamasiḥit anda d ass n lxir di tmurt n Legniz anda i ttseddiqen imeɣban, d ass diɣen i yetteffɣen, qeṭṭun tiɣawsiwin-nsen imi xeddmen des soldes après Noël, xeddmen les soldes akk di les magasins-nsen. Akken diɣen d acu t-id-icudden ɣer waddal-agi n ddabex uḍar, imi smektayen-d timlilit-agi tamezwarut i d-yeḍran deg umezruy n ddabex uḍar gar terbaɛt n Sheffield FC akked Hallam FC, anda mkul seggas ttprogrammin une journée di la date-agi, le 26 décembre, mkul aseggas ttilint-d temliliyin, ttɛaraḍen i wakken ad xedmen d les derbys, imi timlilit-agi tamezwarut deg umezruy c'est un derby n temdint n Sheffield, anda tuɣal c'est une culture, imezdaɣ n tmurt n Legniz ttrezzun ɣer inurar n ddabex uḍar i wakken ad walin timliliyin-agi, i wakken ad smektin ass-agi amenzu n ddabex uḍar deg umezruy. D wagi, s wannect-agi i s-id-yusa tikti i wakken le Boxing Day ar ass-agi mazal-it mechur di tmurt n Legniz, anda lɣaci ttruḥun s ṭṭaqa i wakken ttwalin timliliyin n ddabex uḍar. Ddabex uḍar yettkemmil. Deg useggas n 1863, tlul-d iwumi qqaren la Fédération du football anglaise, i wakken ad d-texdem leqwanen ara yesdakiyen akk tirebbaɛ-agi, i wakken ad s-fken une plateforme ara yerren ddabex uḍar d yiwen waddal bien organisé. Imi akken neẓra, xas akken lulen-d inelmaden-nni i iɛerḍen i wakken ad xemmen leqwanen di tesdawit n Cambridge, lameɛna leqwanen-agi ttwaplikin kan deg la région-nni anda tella tesdawit-agi di Cambridge. Neẓra daɣen tarbaɛt n Sheffield, llan leqwanen-ines ttwaplikin kan di terbaɛt n Sheffield. Mkul les collèges akk neɣ les internats akk di tmurt n Legliz anda yetturaren ddabex uḍar, mkul l'internat tesɛa leqwanen-ines weḥd-s. La Fédération anglaise du football sduklen-d akk annect-agi, sduklen-d akk leqwanen-agi, ssufɣen-d sous forme d'une charte i wakken ad uɣalen leqwanen-agi ad ttwaplikin akk di Legliz s umata. D annect-nni i ten-yeǧǧan i wakken ddabex uḍar démarrer sur des bonnes bases, ar ass-agi mazal leqwanen yeṭɛḍel ttbeddilen-ten. La compétition tamezwarut i d-ibanen deg umezruy n ddabex uḍar tella-d deg useggas n 1867, la coupe imi qqaren Hugh Dunn Cup. Tagi d yiwet la coupe ixdem-itt-id yiwen i ikesben le théâtre di tmurt n Legliz, di temdint n Sheffield, mi qqaren Hugh Dunn, yekra-yi-d la coupe-agi, isemma-yas Hugh Dunn Cup ar yisem-is, yuraren-t 12 n trebbaɛ di février armi d mars, anda i d-teffeɣ terbaɛt n Hallam FC, d tarbaɛt i yewwin la coupe-agi. Ma d agella d la coupe tunṣibt neɣ la première compétition officielle i d-organiser la Fédération anglaise de football, tagi d la Coupe d'Angleterre deg useggas n 1872. Sina ddabex uḍar yettkemmil, ttlalent-d trebbaɛ nniḍen, mkul ma yettɛeddi lweqt ttlalent-d trebbaɛ nniḍen, anda deg useggas n 1880 di tmurt n Legliz ɛeddant 100 trebbaɛ i d-ilulen i wakken ad urarent addal-agi n ddabex uḍar. Deg useggas n 1888, i tikkelt tamezwarut, tdimari championnat Legliz. Championnat Legliz, ass-agi tewweḍ d yiwen n championnat i ṭṭafaren medden merra. Ahat ulac wi yezman ad yemxalaf ɣef annect-agi, imi c'est le meilleur championnat au monde. Sina ddabex uḍar yettkemmil, i tikkelt tamezwarut deg useggas n 1896, di les Jeux Olympiques di Athènes, sqerdcen tamsalt n ddabex uḍar, amek i ilaq i wakken ad d-yekcem ɣer les Jeux Olympiques, xas akkenni deg useggas-nni di les Jeux Olympiques n Athènes ur d-yekcim ara s wudem unṣib i wakken ad yili d yiwen waddal di les Jeux Olympiques, lameɛna deg useggas n 1900 di Paris, i tikkelt tamezwarut, yekcem waddal-agi n ddabex uḍar comme un sport de démonstration d yiwen n tournoi anda i ttekkant tlata terbaɛ, yiwet n terbaɛt di Fransa, yiwet n terbaɛt di Legniz, akk d yiwet n terbaɛt di la Belgique, anda i d-teffeɣ terbaɛt n Legniz d terbaɛt i yewwin la coupe-agi i d-yeḍran di les Jeux Olympiques di Paris. Igad akk yerzan, igad akk iwalan le tournoi-nni di les Jeux Olympiques, iɛǧeb-asen waddal-agi n ddabex uḍar, d annect-nni i ten-yeǧǧan i wakken ad xemmemen ad d-kryin la FIFA ara yessufɣen ddabex uḍar ɣer le monde entier. D annect-nni i ten-yeǧǧan i wakken deg useggas n 1904, kryin-d la FIFA i wakken ad organizin des compétitions internationales, ad organizin le football, ur yettɣimi ara kan di l'Europe neɣ di l'Amérique latine, imi akken neẓra ddabex uḍar deg useggas n 1880 d tasawent, yebda iban-d ama di l'Amérique latine, iban-d di l'Europe, aṭas n tmura i yetturaren ddabex uḍar. Yettbin-d, yebda yettbin-d ama di Tferka, ama di l'Asie. Lameɛna, après, deg wasmi d-yewwi la FIFA, ddabex uḍar iwesseɛ, yuɣal yewweḍ ɣer umaḍal s umata di ddunit merra, tturaren ddabex uḍar. Ikemmel waddal-agi n ddabex uḍar deg useggas n 1930, kryin-d iwumi qqaren la Coupe du Monde di tmurt n l'Uruguay. Lameɛna, acu i d-tezzi lwelha, d akken tamurt n Legniz ur tettekka ara di la Coupe du Monde-agi i d-illan di l'Uruguay, imi tekcem g yiwen n lxilaf akked la FIFA ɣef leqwanen i s-iseddayen le football amateur. Annect-agi yeǧǧa tamurt n Legniz i wakken ad wexxren akk ɣef les compétitions i d-tessurganizi la FIFA. Wexxren ɣef lmundyal n 1930, wexxren ɣef lmundyal n 1934, wexxren ɣef lmundyal n 1938, xas akken la FIFA ɛerḍen i wakken ad qenɛen tamurt n Legniz ad d-uɣalen i wakken ad ttekkin di les compétitions n la FIFA, lameɛna annect-agi ur d-yelli ara armi d après la Deuxième Guerre mondiale, anda i d-tuɣal la Coupe du Monde i tikkelt nniḍen deg useggas n 1950. Syenna d tasawent, ddabex uḍar, nezmer ad d-nini teḍra-d une révolution di le football, anda i d-banent akk les compétitions nniḍen, ama d la Coupe d'Afrique, la Coupe d'Amérique, la Coupe d'Asie, la Coupe d'Europe, d la Ligue des Champions, d les championnats nniḍen akk kumasin ta deffir ta. Ddabex uḍar yuɣal-d d yiwen waddal, c'est incontournable, d yiwen waddal i yesɛan azal aṭas deg tmura, ɣer ccuɛub akken ma llan. Annect-agi d annect-nni i ɣ-yeǧǧan i wakken ad naweḍ ɣer waddal n ddabex uḍar, ɣer liḥala yecban tagi n wass-agi deg useggas n 2021, imi ama nexẓer l'évolution n ddabex uḍar, amek i d-yusa, amek i yella da zik tturaren-t deg inurar d aɣebbar, yuɣal ɣer les stades, ass-agi les stades climatisés, nwala-d ddabex uḍar anda i t-tturaren, c'est des ballons en cuir, anda ten-ččačaren des fois s nncir neɣ mkul ta ḥaǧa. Ass-agi ddabex uḍar yuɣal yesɛa les puces, mazal kan i wakken ad d-yehḍer. Nwala-d ddabex uḍar anda i t-tturaren zik pour le plaisir, i wakken kan ad sɛeddin lweqt, yuɣal d yiwen n waddal anda i d-kecmen yidrimen d imeqqranen, ama d les transferts, ama d l'investissement i d-iḍerrun i ddabex uḍar, anda c'est des milliards, c'est des milliards et des milliards d'euros i yettwaṣerrafen ɣef waddal-agi n lfutbol. Addal n lfutbol mačči yeqqim ara kan di le sport, lameɛna yuɣal d tasertit, imi les gouverneurs di le monde entier, akk les pays, bazint aṭas ɣef waddal-agi n ddabex uḍar, imi ass-agi les puissances, les pays yuɣal yettewqas uya ɣer waddal-agi n ddabex uḍar, imi tarbaɛt yesɛan tarbaɛt n ddabex uḍar tgerrez, tettili d l'ambassade n tmurt-nni vers le monde, ar umaḍal s umata. D annect-agi i yeǧǧan les gouverneurs i wakken fkan azal aṭas i waddal-agi n ddabex uḍar, yuɣal ass-agi, nezmer ad d-nini d yiwen waddal i classé number one di le monde entier. Lameɛna, ahat asteqsi ara d-yeqqimen i nezmer ad d-nefk ass-agi, ay adra ar wanda i yezmer ad yessiweḍ ddabex uḍar, gar-aneɣ d 10 snin, gar-aneɣ d 50 sna neɣ d 100 sna, ahat wissen d acu, l'imagination neɣ ahat ur nezmir ara ad d-nimajini akter n wannect-agi, lameɛna kulci yezmer ad d-yili, meskud ddunit tetteddu ar zdat, kulci yezmer ad d-yili. Acu kan, tisuta neɣ les générations n lweqt-nni, wissen ahat ma ad d-iḥninent neɣ ad d-ḥinent ɣef zzman-agi-nneɣ neɣ ɣef zzman akken neẓra nekni, imi yal tikkelt daymen nettuɣal ɣer zik, neqqar ukan zik axir, zik axir, zik axir, wissen ahat les générations i d-itteddun, ma d-qqarent dakken la génération-agi n Messi d Ronaldo, anda yewweḍ lfutbol à haut niveau, neɣ ahat ad uɣalen ɣer Zidane, ɣer Maradona, ɣer l'époque akk, les époques iɛeddan. Annect-agi ad yeqqim d asteqsi kan, s wannect-agi d-nessaweḍ ɣer taggara n la vidéo-agi-nneɣ. Di les prochaines vidéos, ad neɛreḍ i wakken ad d-nemmeslay ɣef yiwen n waddal mačči d ajdid dagi ɣer-neɣ di tmurt n Leqbayel, lameɛna taggara-agi iban-d s ṭṭaqa deg waṭas imeḍqan, tagi d la marche, les randonnées. Ad neɛreḍ i wakken ad neḍfer tirebbaɛ les randonnées deg idurar-nneɣ icebḥen, ad nexdem ama d les reportages, ama d les portraits, ad neɛreḍ i wakken ad nkubri akk annect-agi, imi les randonnées, c'est un sport, ula d netta, c'est un sport vraiment important dans la vie n lɣaci-nneɣ. S wannect-agi akk i d-nessaweḍ ɣer taggara. Ssarameɣ nella-d ifessasen fell-awen. Ad wen-d-iniɣ kan, qqimet di lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat.